beidong mahmah a na om chiangin a, lametna himhim nei nawnlou chia, tuabang dinmun a na om chiangin a, kua kiangah, ahihkeileh koi ah na tai a? Kumpi Solomon, khovel a mipil penpen in a, Laisiangthou i muh mah bangin a, lungkimna leh kipahna leitung ah ana zong a. News, North, East, West, South teng ah ana tai a, ahihhangin a lungkimna leh kipahna taktak a mu kei ahi. Huchiin a, Kumpi Solomon in a thukhenna a hon bawl a. Bangkim a kilang ta hi. Bangkim na thei vek uh. Thutawpna hiai ahi. Toupa laudan siam un, a chi a. Unaute, Jesu Khrist muang in, amah nang adin a muantak in om ding a. Jesu Khrist na tengteng in nei lechin a, amah leng nang adin a a tengteng in a hong pang ding ahi. Jesu Khrist na bangkim adin a amah nei in. Huchiin a amah leng na bangkim dingin a amah hi kiman gige ahi. Tuabang hi thei dingin a ka tuailaipihte, kisan hi. Lametna himhim om nawnlou i chih lai in leng, Jesu Khrist ah Toupa Pathian ah lametna bei chi om ngeilou ahihmanin a, tua dingin a kisa thak dingin a ka hon ngen ahi. Toupan tuailaipihte hon vualzawl chiat hen aw.